Аԥсны раԥхьатәи ахада ихьӡ Очамчыратәи амҩа ахҵара иазкыз аусмҩаԥгатә иалагаанӡа ишаԥу еиԥш ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рбаҟа аҿаԥхьа. Владислав Арӡынба ихьӡ зхырҵоз ашҭа ду ауаа рыла иҭәын. Ара иҟан хыԥхьаӡара рацәала Очамчыра ақалақьи араион ақыҭақәа рҟынтәи ауаа. Еиҳарак ирацәан аҿар. Аиҳабыратә абиԥара, еиҵагылоу аҿар, дарбану иахьа иззымдыруа Владислав Арӡынба илагала аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы? Владислав Арӡынба аԥсуа жәлар шәышықәсатәи рыгәҭыха иалиааз ахақәиҭратә қәԥарада символуп. Аԥсны раԥхьатәи ахада иԥсҭазааратә мҩа амилаҭ ргәыӷрақәа лабҿабазтәыз мҩалашоуп. Хәыҷгьы дугьы зегьы рыла ҭаа изхәаԥшуаз, еибашьра дуӡӡа аиааира ҳзаазгаз, ахьыԥшымра ҳзаазгаз, уи иара ахаангьы хашҭра иқәӡам. Сара убыс сгәы иаанагоит, ҿыц иауа ахәыҷқәа, убырҭ инадыркны, зегьы иларҵәаны, ирылааӡаны, еснагь рхаанӡа инаганы рзеиҭаҳәара ҳалшартә еиԥш ҳаԥсҭазаара аԥхьаҟа аманшәаларас Анцәа ҳҟаиҵааит. Ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа мрагылареи мраҭашәареи ҳәа Аџьынџьтәылатә еибашьраан аамҭала Аԥсны аиҩшара рылшазаргьы, урҭ ирылымшеит аԥсуа милаҭ доуҳала реиҟәыҭхара. Ажәлар ракзаара иалҵшәахеит аиааира. Уи аиааира даԥхьагылоуп ар рԥыза, акомандаҟаҵаҩ хада Владислав Арӡынба. Владислав иҩызцәа шәышықәса рахь знык ииуазар акәхап. Са ибзиан дыздыруан, аус еицаауан. Аамҭа цәгьа дҭагылан. Ииҭахыз материалк ишьҭырц азыҳәан аӡә диршәар акәын, аӡәы диргәыбзыӷыр акәын, аӡәы даҽакала дизныҟәар акәын. Абас аҟырҟы икылхны иахьа уажәраанӡа ҳахьынӡааз иара ибзоуроуп. Иара хашҭра зқәым уаҩуп. Владислав иҩызцәа ҳаԥхьаҟа абри адгьыл аҟны ииуа Анцәа иҟаиҵап. Иахьа Очамчыра ахадареи араионтә еизареи рықәҵарала Владислав Арӡынба ихьӡ ахырҵеит авокзал иаҿықәу абри ашҭа ҭбааҭыцәи арантә зхы зкуа амшын аԥшаҳәа аҟынӡа ицо амҩа дуи. Авокзал ашҭаҿы имҩаԥысит Аԥсны раԥхьатәи ахада игәалашәара иазку ахәылԥаз. Уи аазыртыз Очамчыра араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Беслан Аҳәба иазгәеиҭеит, Владислав Арӡынба згәабзиареи зыԥсҭазаареи зыԥсадгьыли хҭнызҵаз наунагӡа ажәлар ргәаҵаҿы дшынхо. Аԥыза-министр Артур Амқәаб иқәгылараан иҳәеит иақәнаганы ишиԥхьаӡо Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҿы амҩадуқәа, ашҭақәа, ашколқәа Владислав Арӡынба ихьӡ ахьахырҵо. Иазгәеиҭеит, ҳаамҭазтәи аҭоурых аҿы уи иаҟара Аԥсны азааԥсара аду дшыҟам. Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа игәалаиршәеит, Владислав Арӡынба аибашьра ашьҭахь Очамчыра аизараҟны иҭахаз аибашьцәа ранацәа дышрыдыркылаз. Зегьы ирдыруеит иара аибашьцәа шаҟа дрыхӡыӡаауаз, заҟа хьаас имаз иҭахаз аибашьра афырҭын бааԥс иналахәаша ицаз ахьырԥар. Аха дара иҭахаз аҵеицәа хазынақәа ранацәагьы Владислав ду ихӡыӡаауан, ихаҵкы кадыршәуамызт, иҭахаз рыҷкәынцәа рцәа ихыркаауан. Аӡәырҩы ишәгәалашәоит, иҟоуп ус еиԥш авидеокадрқәагьы, аибашьра ашьҭахь Владислав Арӡынба арахь Очамчыраҟа аизарахь данымҩахыҵ, ашәеиқәа зхьыкәкәа, Очамчыратәи администрациа ахыбра аҿаԥхьа аиааира иазыԥшыз рыжәпараҿы игылаз аҳәса рыла ҭраа иара илакҭа ишҭаԥшуаз лаԥшҿаԥшы дырбарц азыҳәан, дҭахеит, дыҟам, иҵыхәа ԥҵәоуп ҳәа ақырҭуа неофашистцәа ашәҟәы ианырххьаз ҳаԥхьагылаҩ нага еицакра зқәым ҳаамҭазтәи Абрыскьыл, урҭ ԥшын, Владислав лабҿаба даабап ҳәа. Иахьа Очамчыра икаххаа иаартуп Владислав имҩа. Аԥсны абираҟ мраҵас иахалашоит Владислав ихьӡ зху абри ашҭа ҭбааҭыцә. Илашарбагахааит аринахысгьы ари амҩа, ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рымҩа. Еихсыӷьра ақәымзааит Аԥсны аҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы иажәа, асаркьалбжьеиԥш адунеи зегьы иқәыҩуа иара ибжьы. Аԥсны раԥхьатәи ахада диижьҭеи 60 шықәса аҵра инамаданы Очамчыратәи аҿар рымчала еиҿкаан асахьаркыратә литературатә қәгылара. Анаҩс имҩаԥысит араион акультуратә ҟәша анапхгарала еиҿкааз жәлар рашәаҳәареи рыкәашареи ансамбль аконцерт. Ашҭаҿы зқьицәашьрыла ианҵан Арӡынба ихьӡ. Ахәылԥаз хыркәшан агәалашәара цәашьқәа аҳауахь рышьҭрала. Владислав Арӡынба ихьӡ зху ашҭа арԥшӡараҿы ацхыраара ҟарҵеит аилахәырақәа Аҟәафон, Каскад М. Амра Мҷыԥҳа, Џьусҭан Амиџьба, Фарида Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.